bisa dagang, sing madagang. Nuné. Mundur kan? Suksema. Wah, tangan, wah, kena tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Nih, kiap, Bu. Orina ulemang i kapuk jam 7 pang ba di lokasi, jam 8 Ida Betara tedun pang ba mulai. Di Kerambitan sing ada nak mulai calonarang kaliwat lemeng gitu. Uluk-uluk ketimpalé. Pang telu ngipi mara bangun jeg sing mulainé. Tapi astungkara niki sampun kalin tiangé. Sampun budal, oke. Adi bisa makisid kalangané. Ané to sing mangon. Sing ada gaéné. Yang kéné. Hah? Oh, kal mungkus kendang nih. Nyet sini kal mulih. Hah? Sing. Oh, nah. Aduh, Ratu Ida dané titiang sareng sami, nembe malih titiang ngaturang ayah. Dija lakun dékné dini ngenah nih. Nah, dini malih. Ané ditu sing ningalin, nah, main kisid. Nah, dini lampu sing ada lah. Nah, dini kan boleh. Jeng kudang tiban ba sing taén ngaturang ayah, dini pidan taén ngaturang ayah, dini kanti pules penontonné. Jani banyak padampiak, jani halo, né mara dueg penonton dueg dini di Banjar. Ija judul beli banjar ini. Ini mana, apa namanya, Bu? Banjar Baturiti. Wah. Banjar Baturiti, Kerambitan, Penebel. Ah, tapi? Oh, Tabanan. Baturiti bayangannya di Penebel. Di jalannya, Bu. Di ngalih ke Bedugul tuh kan. Dini dueg di Baturiti dueg penontonnya tuh. Ibu-ibu di belakang tiang niki wénten. Oh, cewek-cewek jegég-jegég. Bagus-bagus. Ini jelek-jelek nyebar. Langsung ketar. Aduh, tiang niki ampura nembe malih ngaturang ayah riki ngrastiti bakti ring Ida sesuunan kocap niki jeg wau prasida ngodak mangkin anyar Ida sesuunan mangkin angayu bagia manah titiangé manggihin semeton sareng sami prasida raris ring Baturiti nangiang tapakan Ida Betara dados anyar sakadi mangkin angob titiang ngantenan. Luar biasa niki berkat persatuan ring Baturiti prasida raris nangiang sesuunan sakadi puniki, raris ngaturang calonarang sakadi sapuniki, titiang angayu bagia manah titiangé. Kéwanten titiang ten praragan, dija lakon dik, main dik. Gamelan di. Dik. Nah, kéngkén tuh. Oh, wis. Dik. Ya, dini. Wéh. Ni. Ih. Jelema sing ngelah gaé. Pupungan poloné bangun. Apa petang, Ci? Eh, bangun, bangun, bangun. Bangun. Ternyata sing ada ditu busan, ternyata dini lah drama Déwa Ratu déh. Ih. Iya. Apa pelih ngaturang banten sané? Hah? Pak. Engkén. Engkén. Cik engkén. Engkén, sing. Ih. Apa masalah, Cik? Apa, sing? Adi kenyat dia. Cik engkén. Uling busan sang ba gedeg basangé. Ngudiang mai ke pura nak maayu-ayu ngaba gedeg basang. Uling jumah memang suba rahayu kenai, tapi di perjalanan ada masalah, busan. Masalahnya apa? Ditu di dangin persiapan ya, lén perjalanan petang sing ada lampu, ada truk besik, di sampingnya ada ternyata lampu. Engkén. Yo lewat cang jalan jelék. Oh. Sensor munyi petang nu masih nak megaé. Mueng, dogak, bak, bak, bak. Tak bangkit, jangan apa motor ngasih labuh. Ulung, Ci. Puih. Boleh tak itu ngohang bedik lewat persiapan. Engkén. Labuh wing. Biin labuh. Gumi tenget. Gumi tenget, eh? Mekakeb. Labuhé mekakeb. Tak éket ilang PC. Oh, artinya dompetnya ulung. Sing. Men? PC ilang. Adi bisa kehilangan pis. Sing dalang gliring 300. Apa nih? Gumi tenget. Nu ada gumi kita dini. Sing lu banyak. Sing. Sing. Jani nak bawa aluh. Engkén. Patah ling di HP ada. Apa? Micet. Apa madem jumah mi goreng gitu, micet sing ada. Ada. Apa mi goreng gitu ada. Sing nasi angin alih tu mara ya. Apa sambal becak nih alih. Ujang alih nasi angin sing tadi makan. Ada. Mungkin bisa masih masak nasi angin. Ada nih gitu. Ada nih gitu. Sing gitu. Oh, sing. Busana ke ditu kan bukan nasi angin penyangga wé. Apa tuh? Yé, ada warungnya Menari yang nyangro tadi. Si awal si joh tuh. Joh hijau. Ih, ndak beda tuh. Tuh warung itu nih ngayah dini. Melenan tuh, dini penyangro mara sigap. Oh, sigap dini. Wadah, citen ningang kopi kolok. Oh, kéngkén madan kopi kolok. Jang ja kopi. Di samping cang, kalau sing tanya cang berpikir 2 jam ngantiang tuh. Dadi minum kopi ini apa sing kita kena cai? Boleh deh ya. Agak benjap nih. Mangku rauh. Boleh. Rauh mangku. Durusnya unggah wédang dumun gitu. Oh, niki bang tiang niki gitu. Nggih, durus, durus unggah dumun mara cang bani minum tuh. Oh, iya. Oh, ya kel siup kopi ini teka kapar. Wih. PKK ngaba kapar. Sampun wédang apa gitu. Cang kan berpikir ya, tuan, bahwa boman wédang apa sing. Otomatis cang nyawab itu sampun gitu. Begitu cang nyawab sampun, jemak lepean aja kopi, jangan biar di anu tuh, di penarakan itu kisi dang gitu. Cang sing man kopi tadi nih. Buin tunase. Hah? Buin plebang, oh. Aket. Agate. Tuh nih cenik berak tuh. Ini rumahnya daging ini. Ya, tuh. Tuh, ini daging ini. Ya, tuh. Ah, tuh nih berak. Adi berak kene iki. Wayah berak nih. Maksudnya? Tuh, ukur cawat sing man ngalih tuh. Tadi gitu. Oh, tuh nih rumahnya daging tuh di muka beli banjar mah. Ya, tuh. Di kapuk dah nih. Dia takut nih bedelo duman tuh. Dangin. Cicak ngawak, ci tok angin, tok ajo. Cicak cang uluk-uluk, ci nagih lagu cang ling joh. Nyén benernya. Kan. Yé, yé. Mani pangado abdo dah ngula bitule. Aduh. Eh. Apa sih? Jangan cara citu jo. Keot. Ah, awak. Yang cara toto di malu dah nih. Di malu. Sing. Tuh di malu. Oh, ci. Cang tuh di malu. Begitu. Yang pasti, Engkén. Pada malam ini, oh, acara irago, oh, nyarang-nyarang. Oh. Calonarang? Kan Calonarang né. Nyén? Koné busan jumah ring Calonarang. Sing. Apa né? Prémbon. Prémbon né? Kalau misi sisia ngeréh. Oh, prémbon, misi sisia ngeréh. Oh, né pelatih né di muka to. Kenyang-kenyang to. Kesian. Hei, kalau begitu, ayo, yuk kita ngibur, yuk. Hah? Ngibur. Oh, ngibur kemudian? Magending, yuk. Oh, magending. Magending. Pang ada penabuh. Oh. Busan kan bo, oh, ngamelang né pertama malu-maluang pesu kan, oh, gamel bo. Tapi pang ada masih gamelang judane sareng sami pang pakedék pakejung kénkén carané jani raga ngibur kan perbetulan itu yang perlu kita tambahkan di sekarang. Yuk. Kemudian. Ya. Magending. Oh, magending. Orin askan gongé cijet. Nah, orin mo. Orin kemudian. Magending. Oh, nawegang titiang sekaa gong sareng sami, kocap magending sekaa gong sareng sami nggih. Sing, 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 magending penabuh magamel. Oh, penabuh magamel kocap. Ané magending nyén? Ya. Oh. Niki kal magending. Nggih, niki magamel. Nggih. Peng, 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 peng. Ayo, ayo, ayo. Gamel barong bangkung to. Gamel apa né lagi? Contohné kéto apa modélné? Hah? Contohné kéto apa modélné? Oh. Peng, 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 peng. Manusia. Adi kemo ya to. Cang jejang né. Oké, cek dulu nah. Ya. Ada demen katen tiang né jani. Ané jani tiang dadi bondrés Bali. Bondrés Bali. Bondrés Bali ané ngajegang seni. Ngajegang seni. Rauh mriki ngibur ida dané sami. Woi. Adan titiang golék kuda jambel. Kuda jambel. Sendal koplak di maluné misi jambel. Sikat kloset. Nah. Apa yang san? Hah? Engkén apa sih? Di maluné misi jambel. Sikat kloset. Apa hubunganné? To tinggal sikat kloset ci ngaba. Kan sikat kloset. To di nasi. Macam-macam ki. Oh, macam-macam kan? Yén sing ada né sing mulus karya bisa sing dadi karya waé. Wih, sombong ci. Wah, ci sing ngawang. Engkén. Coba nang aé pejati yén sing ada né pragat sing pejati é. Apa lah né? Né lambang pramuka né. Apa? To, nyuh meplut to. Oh, nyak cara dak sina nah, ci. Dapat apa aja jero mangku nah. Sugra. Kenah tiang dadi nak wani gaul. Sok gaul. Anaké ngorang. Jeneng ciné cara bikul. Oh, amé, amé, belalang kupu-kupu. Nepukin tanah ramé tiang ngedot milu-milu. Buah semangka, buah buluan. Buah buluan. Meli roti di Pekan Melayu. Artiné. Marilah kita tingkatkan persatuan. Pang engkén. Baturiti hidupnya kan semakin maju. Oh, gitu. Yén mbok kéné kan demen atié. Oh. Ada kandas karya gedé. Kasarengin tas olih ida dané. Engkén. Bak aja é. Oh. Sangkaning semangat. Persatuan to né persatuan penting. Yang luar biasa. Ah, satu tambah satu sama dengan dua. Kalau sudah bersatu hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan empat. Kalau sudah bahagia hidup ini pasti sehat. Empat tambah empat sama dengan 16. Ah. Adi empat empat tambah 18 di. Hah? Empat tambah empat? 16. Oh. Adi kemo kali. Ternyata ci nu sadar. Engkén lagi. Oh, karena dini né raga harus kedat, harus mulai ningalin, harus mulai maseseleh. Mapan unduk ciné ngajak cang ada dini di Puri Kesiman. Ngiring sapamargan dané Rakriana Patih Ki Bendesa. Pang sing ulian iraga. Nah, sangkala pang sing ulian ci jak cang reret kewibawaan dané. Benyah. Nah, jadi tangkil. tangkil. Tangkil ini dong. Mapan ada kaberebehan jagat di jagat Sanur Koni. Ida sané tunasin. Kocap wénten sané ané ngamargiang Luh Nesti Naranjana. Oh, ada kaya wong. Nyakitin nak sing ngelah pelih. Woi, adi adi. Au, sangkala ci jak cang terus kedar. Oh iya. Au, pang nyidang bersatu. Melanin patut pang sing ané jelék masuk ke gumin raga, ané suba bersatu cara kéné. Ai, pang sing kéné cek tangkilin dané. Dindang, dindang, dindang. Ané ngoyong, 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 ngoyong. Ada misi cang majalan, masa ke Sanur sing majalan. Sing ke Sanur tangkilin di Oh, langsung. Karang Kepatihan. Au. Pidaging nawegang titiang Gusti Patih, titiang parekan sareng kalih sampun siaga nyanggra sapamedalan dané durus Gusti Patih medal. Oh.